Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bambaşka bir dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Bambaşka dizisinin yeni bölümünde Kenan Leyla'ya aşık mı oldu? Leyla babasını buldu mu? Leyla hamile mi? Leyla'nın babasını kim öldürdü? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Kenan Leyla'ya aşık oldu. Leyla babasını buldu. Leyla Kenan'dan hamile. Leyla'nın babasını Kenan öldürdü. Bu tarzda videoları beğenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.